Muramvya kibare ciza wateretswe neza mu mutima w'Uburundi. Ikomine zawe zose nizo kuratwa yewe Muramvya. Akahise kazo inyama y'ikindi bukembuye Muramvya Kiganda na Rutegamayo. Muramvya Murambe usagambe mavukiro yanje n'ay'abami. Murambe usagambe mavukiro yanje. Muramvya amaniteka watewe n'Imana yawe. Intara y'amateka mukase. Muramvya amaniteka watewe n'Imana yawe. Abana bawe tuzogukorera. Muramvya amaniteka watewe n'Imana yawe. Muramvya urumbirwe na bose. Muramvya amaniteka watewe n'Imana yawe. Warareze neza neza urabona intwari. Ugiye Kiganda uzumva bihome. Iyo ntwari yiguze umwami. Mwanguta mwezi ibisabo. Izo ntwari zaramuwe nawe. Ubukeye uzohasanga ishure ryaramuye incungu y'ukwikukira. Muramvya Murambe usagambe mavukiro yanje n'ay'abami. Murambe usagambe mavukiro yanje. Muramvya amaniteka watewe n'Imana yawe. Intara y'amateka mukase. Muramvya amaniteka watewe n'Imana yawe. Abana bawe tuzogukorera. Muramvya amaniteka watewe n'Imana yawe. Muramvya urumbirwe na bose. Muramvya amaniteka watewe n'Imana yawe. Ewe Muramvya wategura umuganuro igihugu cyose kigashengera iwawe. Abazi wawe bataha bata amacumu kubera ivyiza babonye iwawe. Umwami avumera ngo imbuto zigwire amahoro n'amahonda bisaga Uburundi. Umwami avumera ngo imbuto zigwire ewe Muramvya. Komine Muramvya tugira amahoro. Komine Bukeye tugira amahoro. Amakomine ya Rutegamambuye na Kiganda tugira amahoro. Tugira amahoro dusanga amahoro n'iterambere mu ntara yacu nziza ya Muramvya. Nyakubahwa iterambere mu ntara yacu nziza ya Muramvya. Nari kudondagura umwe wese muri mwese kuko ndabazi mugabo nabonye yuko mpereye kuri munininya canke kuvyibushe nkageza kuri mutonya byari gwavuga birebire. None rero nagira nanje mfate akanya kugira ngo ubwa mbere na mbere nkengurukire Imana ariko kandi dukengurukire cyane nyakubahwa Musitanteri yatwakiriye n'abenegihugu biwe arongoye muri ino bikorwa rusangi byo kubandanya ino nyubako ya stade. Nagira kandi nkenguruke cyane mwivuye ku mutima ikaze twamaze kurironka. Nkengurukira abashitsi biteka baje bava muri komine ya Bukeye bazanye ishishiro mwamaze kumva
ririmwe imifuko y'isima 185, ishishiro kandi ririmwo ibahasha ririmwo umuriyoni n'ibihumbi 10. Nagira nsabe mu ntizi ibiganza dukenguruke cyane mu gukoma amashyi twese. Turabakengurukiye cyane bimwe bivuye ku mutima ku izina ry'abenegihugu mu ntara ya Muramvya no ku izina ryanje, tugira duti aho mwakuye Imana ihongera umugisha n'ejo muronke ibyo mutanga, mwongere muronke n'ivyo musigarana. Nagira rero ngaruke gato ku bijanye na bino bikorwa by'ino nyubako mwaje guterera, ndetse kandi ngaruke gato ku bijanye n'ibikorwa rusangi. Nje nsozerera ku mpanuro. Duhereye kuri kino gikorwa, muribuka yuko twabateye akamo tugira duti byoba byiza ino nyubako tuyirangije. Dushima rero intambwe ibikorwa biteyeko, kuko nkuko twabibabwiye nuko twahereye kubaka idari ngaha munsi, abenshi ntibagiye barabimenya, ariko n'ibikorwa byadutwaye uburyo butari buke, maze rero turaheza tugasakara nkuko mubibona. Ubu naho turiko turubaka iriya tribune izo birabana n'aya matribune ari ngaha. Tumaze kubona yuko ibikorwa bizodutwara uburyo butari buke, twabonye yuko twoterereza umuntu wese, yaba ari umunyamuramvya canke inshuti y'ino ntara yacu ya Muramvya, kugira ngo kino gikorwa gitere intambwe mbere binashobotse kirangire. Tugakengurukira rero Imana mushobora byose, dukengurukira mwebwe mwese, kuko twarabonye yuko akamo twabateye mwakitabiriye. Iyo mutakitabira ibikorwa ntiba bigeze ngaha, burya ibi bikorwa burya biramaze gutwara uburyo butari buke nkuko namwebwe mubibona, kandi ibikorwa biriko birabandanya neza. Aha rero twagiye tubona novuga ukuboko kw'Imana, kuko indongozi, abakora akazi ka leta, abadandaza, abenegihugu bagiye barazana intererano ngaha. Murazi yuko twaheruka kwakira koperative izananye mu Bukeye Rugemangango, twarakiriye mu club Muganuro isanzwe iri hano yaje gushigikira ibikorwa, twarakiriye n'ishyirahamwe ry'abakenyezi. Tumaze kwakira abantu benshi, twibaza yuko tuzogira urutonde hano, tukagira taburo nini tukandika ko abagiye baritanga gusumba abandi, kugira ngo bino bikorwa bishobore kugenda neza. Uko rero je nabibonye aho byagiye biragenda neza, haba harimo abantu b'imboneza baje imbere y'abandi bakitanga, bakabona yuko kino gikorwa atari ic'umuntu, ari igikorwa c'igihugu, kuko ngaha harabera imanza, kandi turafise n'urwaruka mwabonye rwaje, harabera n'inkino, kandi twifuza yuko haba inkino ku rwego novuga rw'igihugu canke rw'akarere, mu gihe ikibuga tuzoba twamaze kukirangira. Nkuko rero n'abandi bagiye barabigaruka ko ibikorwa biracahari. Uzobabona afise agatererano tumusaba yuko akazana, kandi natwe ico twemereye abenegihugu no gukoresha neza iyo ntererano muzoba mwaduhaye, kugira ngo dushike kwihangiro twihaye. Aho rero ibikorwa bigeze uno munsi twe turahashima, kandi tubona yuko turiko turegereza kubisozera, kuko aha dusigaje gutera iripu, aha mubona amatafari, duce dunora ngaha hasi, tugire controle, duce dusiga amarangi, twongere dufunge n'intebe. Hanyuma aha tuguma dusakare, dushire kwirindi bati, twongere tumanure irindi, dushire kw'ivyandiko ngaha imbere. Ivyo twibaza yuko no mu ndwiza bashobora kubitangura. Hanyuma hariya naho turiko turaduza tribune yindi. Aha rero murabona yuko ikomine yose izoba ifise ikibanza cayo, duhereye kuri komine ya Muramvya, Bukeye, Rutegama, Kiganda, Mbuye. Namwebwe mwagiye muraterera, tuzobategurira ikibanza c'iteka muzokwishira mu hariya. Hariya rero twari twifuje yuko ibikorwa binyaruka, mugabo twaciye tugira akabazo k'ibitoro kugira ngo turonke amabuye. Ubundi twari gushiramwo abafundi benshi kugira ngo tuce hariya twuzuza yivu, tuce tuduza rero iyindi tribune, kandi izoba ari nini irabana n'aya matribune. Hanyuma
cyo dusozerera gushiraho ingazi zo hanze ibi bita amagrade kugaraho ho agomba bace bugara mu ndwiza imiryango agomba basubizeko hanyuma rero tuje twegera abo bajurije babimenyereye turondere agatapi synthetique dushobore kuronka aho tugandagaza canke dukubitira agapira neza. Ikibuga kizokwaguka kuko twabonye ko hojamwo imayira yabajya biruka bijya bita amapiste canke amakuruwari ku batlete. Ivy'inyuma twibaza yuko umuntu ayuca bibandanya mu nyuma mugabo ivyo ngaha twabihejeje kandi turavya ibikorwa bigeze ntabwo badufise turabona yuko ihangira tuzorishikako kuko bagira bati turi kumwe twese birashoboka. Nagira rero nkengurukire cane bimwe bivuye ku mutima abamaze kwitanga bose mpamagarira n'abandi abavuka ntara abo mu yandi makomine abadandaza abakozi ba leta bataraterera abikorera utwabo umuntu wese afisha aterera naho kibari igihumbi kireza kikongereza kugira umuyede yiriwe ngaha aronke agafu ashira abana. Abantu bose rero ndabasabe subire ndabagore mu ntizi biganza tubongere amashi. Ugira kabiri ni ukengurukira bene igihugu muri no komine ngene bitabira ibikorwa by'iterambere rusangi. Ariko icifuzo nuko burya buri wa gatandatu tutabwirizwa gusiba ibikorwa rusangi. Nyakubahwa chef de zone urongoye umutumba canke quartier yabwirizwa kwama turabira ahabera ibikorwa rusangi. Amasaha abiri abakwiye nimba araho dusukura nimba ari igikorwa dukora tukagihurirako kabari nakagiye uko duhura tukaramukanya tukaganira tukaraba yuko umwe wese adundega kandi biba ari vyiza. None rero twe turashima urugero tubona abene gihugu bitabako no komine no mukino gisagara tukifuza yuko urugero ubandanya gwiyongera kuko ibikorwa dukora ni terambere rusangi. Imbere yuko norangiza nagira ngo ibibazo bamubajije kanatsinda biraboneka yuko ibiriza ryagerera abaryabashikiriye. Rugero sansuma tugwiteze ko urukiza ukumenya nuwuhe ubutunzi dufise tugeze hehe muri rwa rugendo turiko turajamo igihugu cifashe n'igihugu giteye imbere. Iyo rero bavuze ubutunzi bw'igihugu so ubutunzi babubitse ahantu n'ubutunzi bubitse mu bene gihugu burya nivyo benshi usanga badategera kajya kantu kose ufise gaharurwa mu butunzi bw'igihugu. None rero twibaza yuko abagenda babazwa ivyo bibazo bavyishura neza atana kimwe bacishije ku ruhande. Kanatsinda ikiyago abajejwe rusansuma bagirana n'abene igihugu ni kiyago kizoguma mwibanga ariko kandi impera n'imperuka kizoca cerekana giti igihugu cyo Burundi gifise ubutunzi bungana uku. Tugira duti rero nibamara kudushirira ibiharura habona turazi yuko tuzosanga twateye intambwe nininya cyane. Ikigira kabiri ni ingwara tubamenyesha yuko ngaha mu ntara ya Muramvya ihari. Turafise abagwayi bari ngaha ku bitare Muramvya n'abari mu Kiganda. Barababwiye ingene yandukira yuko yandukira mu kwegerana cyane cyangwa gukoranako n'ubushobora kuba afise imigire y'iyo ndwara. Ariko kandi turabona rimwe abene igihugu batavyumva mu mico n'imigenzo y'abarundi kuramukanya birimwo. Mugabo bavuze bati tubangire tuca tubangira kuko nibwo buryo bwonyene bwo kurwanya iki kiza tukarindira kigahera hanyuma nicahera kumbure tuzoheza dusubire turamukanya. Aha rero dusabwa gukaraba kenshi gashoboka gushirama ahantu hahurira abantu benshi imbere y'amabutike imbere y'ibiro kugira ngo kujya twagwanije ikiza coronavirus dushobora no kurwanya iki kiza c'akaranda k'inkende cyandukira abene igihugu. Kandi nta mananiza arimwo nta n'ubugira n'ubwoba twizigira neza yuko tuzobishikako neza. Impanuro caka muhagira gatatu mwarumvise Sebarundi adutera kamo ko gusukura ahantu hose biranajana mbere n'izi ngwara zidutera. Si ibintu biherana n'isekeza canke n'ijambo ryavumere n'umukuru w'igihugu ni ibintu tubandanye. Turasavye rero abanyamuramvya bose babarabo ngaha canke mu yandi makomine batwumva bumve yuko ari ngendo n'inyifato
dutegerezwa kugira kandi yerekana n'iterambere, gukura aho dukorera, gukura aho tuba, imbere y'amabutike, gutora ibintu byose by'imicafu, si ibintu tubwirizwa gukora ari uko abajejwe intwaro baduhagaze hejuru tukavuga duti abatazokumva intumbero turiko turatanga n'ibihano bizojako, kuko twarabonye abarundi nyene tumeze, ibintu umengo biherana n'isekeza, umengo iryandwi mubonye misitanteri, iryandwi mwumvise ijambo umengo akabo mwatewe kaba gaheze, ariko ni ibintu vyategerezwa kuturanga. Ubwa nyuma mwarabonye yuko intara ya Muramvya mu gisata c'indero twateye intambwe ishimishije, mbere tunakeza abakora muri ico gisata, mu ntizi ibiganza tubakomera amashi abakora muri ico gisata bose, kandi aho n'abavyeyi ba murimwo. Aha rero tukagira duti kugira ngo tugere kuri urya mwimbu, burya n'uruhara rw'umuntu wese, harimwo ubwa mbere abarezi, hagasubira abavyeyi, mbere n'abana, umuntu wese. Tukifuza rero yuko irya ntambwe twateye idasubira inyuma. Kubw'ivyo duheruka gusohora itangazo rizosomwa ejo mu masengero yose yuko tutifuza kubona abana bariko barakora akazi, aho usanga umwana ari wagaruka akarira umuvyeyi akora akamaramaza. Nitwifuza kubona abana bayerereza amagi, amaji canke ivyema ku miduga mu gihe abandi bana bari kw'ishuri. Nitwifuza kubona abana biwe bikoreye amatafari, tubikoreje amatafari abana bacu bari kw'ishuri. Nitwifuza kubona kandi abana bareza abandi, abayaya n'ababuyi. Ikibanza c'umwana ni kw'ishuri. Uzogenda bikagoranira yakabura agakaramu canke akabura agakaye, azoheza yegera abavyeyi harimwo abakomine, twese turabe ingene dufashanya mugabo abana tubabone kw'ishuri. Twebwe twaje dusanga igitigiri c'abana baheba ari kinini. Ubu sindagira ibiharuro ngo ndabe mugabo nibuka yuko mu mwaka uheze, mwaka wahera, twashikije abana 6,000. Murumva abana 6,000 mu ntara ni atoye yumve yuko azoronka igihano kiremereye. Nagira rero je sozerere ngaha nongera kubakengurukira cane, mwivuye ku mutima, nkeza abaje kudushigikira, nkeza bene igihugu bitabiriye bino bikorwa kandi bakemera bagakurikirana, murabona ko vyatwaye akanya katari gato. Nkeza mbere n'ibibondo, murabona yuko n'ibibondo vyari hano bari baje gushigikira bino bikorwa, ngira nti Imana ibandanye guhezagira intara yacu, Imana ibandanye guhezagira igihugu cacu c'u Burundi. Murakoze, Imana ibahezagira.